balik saya main gitu. Nah, becik balik juga deh si gurunya nih, ke tengah pasti monoton apa, khusus kayak kok nang pendek, seret, bin, gitu ada apa. Nah, bak musar. Ah, sing nyak tuh ngeseng, nah, kebak dangin seng kiri. Seng, nah, ngeseng, nah. Itu seng balik di mau jujuh deh. Dia kemang dari di sini tadi. Saya ini kene, usas. Kiri jani, pae, aing kan kene langsung pae ngaum balik. Seng mai, oh, jujuh deh. Nah, wong bang nah wayang jujuh deh. Ah, nah, bang angin jalan deh ada. Nah, ding, nah, ding, nah, ding, nah. Adi ditu mau balik usar itu. Yang ini jalan aku usar. Aing kok benah busan. Kan seng mai ya, hijau pusar ya, putar. Nah, tuh, kok. Terus ngejar nggak? Terus ngibir. Yang itu, yang itu balik. Nah, tuh. Terus ngibir, ngibir, ngibir terus, lompat, ta, ta, ta. Terus kene. Terus, kan apa ke kanan, pae, balik. Main bae, balik. Nih, kan latihan di mana? Oh, seng kiri kanan, kena. Kanan, yap, seng, ya. Tetep kayon, tetep balik. Dah, dia jujuk nah kayon. Kene masuk bak. Oh, gitu. Seng kene. Oke. Bak jujuk deh. Pang bagus lawat kayon di sisi nah seru tuh lawat tuh. Kan itu lawat garis tuh. Nyeng, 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 nyeng. Saya nanti kene keluar harus bak ya. Keluar harus mana? Kadang saya nggak tahu. Nah, di seng gini. Nah, nanya apa? Terus kene nanya, ya kene kainnya kayon tek tuh pang lawat tek. Dan kene saya sing kenal lawat kayon di sisi. Nah, set jujuk deh. Nanya bedur, set jujuk deh, set beten, set. Nah, yuk. Tuh.